Döi-döi. Ya. Hadia zedöna ba difaigi ndra adik-adik Samalega. Ya, sakali tö, ya, karton. Perlu tanya ba setengah benda deh. Lö monaha ba niga saya, ba karton. Karton. Ina Dare. Lamane-mane ira amagu andre Ama Jenderal, he so manö namagu Ama Sinta iwa. Karena lö manö oroma ia. Hai ira akhagu Ama Delfin ni Lailama pada. Amagu Ama Sinta, hai ira akhagu Ama Delfin, Ama Dare ni Lailama. Ama Nisa iwa ka Ima Dewi. Ama Angel. Ina Noel. Ya, taria ba khö ndra'ugö, na ginane föna. Bapak Kepala Sekolah Ama Wita, tak kenal, dia Bapak Kepala. Pak Kepala ni dah diajar madai. Bapak Kepala. Ya, izaga Ama Delfin. Oh, baik. Ya, mau ini dari. Ama Delfin.